Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, añára muúntu añár uggwá video loi házir óiyum, hoiyé de ói házir óiben, házir beci zoruri hóbor bái. Házir Amerikar sobse beci dhoóñr journalist, sirif Amerikar no, fura duniyar sobse beci dhoóñr journalist, zibár torfóttu dawa goijjíl de Israel, Kotor edde Saudi Arobe Israelor jasus ókkol hodún dóijje hoiyére dawa goijjíl de bái, monot asé onorár? Fura duniyar itarattún, ei journalist itarattún honikka hotá yián dawa no goré bái. Kintu ahérote sóic óiye. Yián sáf sáf muúntu aigiyói sóiyi sóiyi. Toi bái, hás gorí ite beca beci hók hotá. Mane ite journalist ibá fura duniyar famous journalist, ite bái bilkúl jhút no hoó, beci expert journalist ite. Toi bái, hás gorí ehón itar torfóttu nize baze hoiyé de, hóde Amerikar zibá CIA asé, jasusi group asé, ibáye hóde añáre ekkán case dibolla buli kucíc gorér, añáre ekkán case diyóre añzai felaibólla buli kucíc gorér. Itar torfóttu nize baze hóde bái, Amerikar CIA, Amerikar decót uggwá sobse beci dhoóñr journalist ore bái ekkán dhoóñr case diyóre, decólla buli goddari goijjé, sén gorí case diyóre, tará añzai felaibólla buli kucíc gorér, gorí bái, ite nize baze hoiyé de. Kiyólla? Ite hók hotá. Sóiyi sóiyi Amerikar ziín luksan ór, Amerikar tu ziín jisi ókkol ór, ín bekkín expose gorér de yíanolla buli, duniyar muúntu hoór de yíanolla buli óre, itare case diyóre, Donald Trumpor governmentor torfóttu itare añzai felaibólla buli CIA decór hélaf, decór goddar, en gorí case dibolla buli óre, itare mane kucíc gorér, toiyari gorér, en gorí itar torfóttu hoiyé bái. Toiyari gorér, en gorí hoiyé. Toi onorá báfo sai, Amerikaye nizor decór uggwá journalist zibáye hók hotá hoór de yíanolla buli itare zodi decór hélaf goddar hoiyóre zodi itare añzai felaibólla buli óre toiyari gorér, en gorí bái, hone hare añzaibólla kucíc gorér de, fura duniyar sobse dhoóñr, fura duniyar hoilé fariba bái, fura duniyar sobse beci dhoóñr journalist, beci expert journalist bái. Itar dawa ziín asé, ín bilkúl inkar gorí no fare hono decór government. Last ot sóiyi, sóiyi nelai diya fore. Buzzó bái? Itare añzai felaibólla buli toiyari gorér hóde. Toi bái, házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, Yomanor Houthi group or commander or torfóttun media zettóma fusár goijjé, mani, tuáñra ki, mani, ei asé yíanore bon goríba? En hoiyé. En hoiyé mottor hóde, añára hóde, mani, Yomanor Houthi group or torfóttu hoiyé de, mani, añára hár ekkán ship, mani, hár ekkán toiyari, kiyó, mani, tebilor uore, Amerika Israelor hélaf ziín toiyari, mani, link óiya ki ókkol asé, ei ziín jaház ókkol asé, íinoré uore Iranor support or mazé hámla goríba né, en hoiyóre mani fusár goijjé de. Étor mazé hóde hár ekkán sis añára tebilor uore hon ki goijjé asé, keén keén gorá foribó de, keén gorí goijjum de, keén goijjum de, bekkín añára tebilor uore sáf sáf leikká asé, ki gorá foribó, ki gorá no foribó, añára time or uore aicíle mottor añára cúru goijjum, en gorí bái Yomanor Houthi group zibá asé, íbar torfóttu. Toi bái, ibá Red Sea bon gorí dile onorá hoi faro fura duniyar hálot hondilla óibo de. Toi bái, házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor. Iranor official ókkolor torfóttu direct Amerikare domki diyé de. Amerikare hoiyé de Iranor official ókkolor torfóttu, añára beci deri no óite endilla Amerikar ziín business ókkol asé, nizor decór family r business. Family hoilé Donald Trumpor mesal zamair, Donald Trumpor zíyor, Donald Trumpor ekgana guccír family r ziín business ókkol asé Middle East or mazé, Arob decór mazé, añára íinoré target gorá cúru goijjum, en gorí hoiyé. Beci deri no óite añára Donald Trumpor family r ziín business or dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé bái, building ókkol asé, business ókkol asé, interest ókkol asé, Amerikar no, Amerikar íinor uore hámla gorér de gorér, direct Donald Trumpor family r business or uore añára target gorí gorí hámla goijjum Middle East or mazé, en gorí bái, zibá ki asé, Iranor official or torfóttu direct Donald Trumpore domki diyé bái. Direct, sirif onorá to hoi faro Irane ziyán hoó yían goré. Irane eçé hoiyé baade aicó, honó ekkán ham no goré de nái. Ziyán ziyán hoiyé yían yían Irane goijjé. Tui noilé yíano hámaká goríbo Irane. Ebbe guarantee añí 100% guarantee di faijjum. Irane Amerikar ziín Donald Trumpor family r ki ókkol asé, ziín property ókkol asé, sisbis ókkol asé, business ókkol asé, ziín Middle East or mazé asé, ílla building ókkol dhoóñr dhoóñr ziín asé, íinoré target gorí gorí hámaká hámla goríbo Donald Trumpor family ziín asé. Buzzó né bái? Toi direct uzu uzu domki diyé. Toi bái, hás gorí arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Kuwaitor mazé Italyr base ó asé bóle, Italy, Europe decór. Toi bái, hás gorí report or mazé hoódde mane hone hámla goijjé nam no hoó, drone aiyóre Italyr ziyán base asé, military base asé, yíanor mazé foijjé drone, foronor duara honó gáyel no óiyo, mane mara no za, injure no óiyo. Kintu Italyr base or mazé aiyóre ella foijjé hoiyé. Toi bái, kessú dawa gorédde Italy ziyán base hoór, yían Italy de Amerika duní zon miliyóre estemal gorí dile military base Kuwaitor mazé hoiyóre hoór, kintu zibá nam no hoór, hone hámla goijjé no hoór, yían óilde Erakor mazé ziín group ókkol asé, íinor duara Italy de Amerikar base ziyán Kuwaitor mazé asé, yíanor uore hámla goijjé hoitó sar. Mane ziín Erakor mazé ziín militant group ókkol asé, Iranor support gorér group ókkol asé, íine goijjé hámla, en hoitó sar. Étalla bóli eçé Iranor nam no loó eçé. Hámla, yían Al Jazeera report. Toi bái, kintu arekkán de Al Jazeera report or mazé zibá Kuwaitor mazé hámla óiye, drone loiyóre Kuwaitor mazé target goijjé, airport ore target goijjé hoiyóre. Te target goríyore zibá ki asé, radar system asé, radar hoilé zibáye detect goré de asé honó ekkán cizore, ibáre system ibáre damage goijjé, hóraf goijjé hoiyóre hoiyé. Buijjó niya? Radar system ore hóraf goijjé, drone loi target goríyore airport ore radar system ziyán asé, yíanore hóraf goijjé, en goríyore Kuwaitor torfóttu hoiyé, onorá ziyán diyan hóbor hoiyé, duniyan Kuwaitor hóbor, duniyan Al Jazeerar hóbor. Beci dhoóñr news or torfóttu onoráre tuwaiyóre aní hoiyé de. Buijjó niya? Kintu onorá hoi faro Iran lagatar hamla ókkol gorát asé alok alok zaga mazé. Onorá foila video mazé video dahái Iran torfóttu hamla gorí de video, ar Israel mazé luksan óiye de video, sóbi ókkol bekkín dahái ar dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol ziín asé añí beca beci lamba gorí foila video mazé explain goijjí. Onorá video zai saiba. Tobe hás gorí arekkán hóbor óilde, endilla Hezbollah group e zibá Iranor fúañti mili mili Hezbollah group e hamla gorér, hamla ibár duara million million public ókkol ziín asé, ín ehón cánti no far Israel or mazé, kiyólla hoilé manúic ún Hezbollah group or dhore, manúic ókkol ziín asé beca beci dhor, ar manúic ókkol ín central Tel Aviv rajdhani asé de ikká zaibolla sar. Tobe hás gorí yíanolla bóli Israel or zibá foreign minister asé, íbar torfóttu onorá só tweet, íbar torfóttu tweet gorí hoiyé de, mane añára bilkúl bordac no goijjúm, añára bilkúl accept no goijjúm, añára terror army border ot dhake. Mane border mazé añára lá hótora asé de endilla group, endilla border ot dhake añára bilkúl accept no goijjúm. Mun mat hoitó sar de ki añára hamla gorát tákiyum, añára Hezbollah group ore hótom goijjúm. En hoiyóre hoitó sar de, buijjó né bái na? Israel or foreign minister or torfóttu. Te bái házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, Iranor ze manúic ókkol asé, public fuain ókkol asé, hoicca fuain ókkol asé, ítara bái ehón beca beci guccá giyé, ítara ehón kucíc gorédde, Iranor manúic ókkol ehón kucíc gorédde ziyán Kharg Island asé, mane ziyán mazé Iranor 90% foijjonto tel de gas, noóile ziyán mazé Amerika Israele miliyóre hámla goijjé, 90 gán foijjonto hámla goijjé. Onorá háilla zin duwa video upload goijjé, duna mai onorá explain goijjé, onorá fúinno táibo. Tobe hás goríyore Iranor manúic ókkol ehón island íba mazé zaibolla buli kucíc gorér, Iran loiyóre zong goríbolla buli, Amerika loi zong goríbolla buli. Háziri Amerikai ei island íba zodi kobza gorí féladde óile bái ehón Iran olla beca beci dhoóñr luksan óibo. Kiyólla hoilé fura Iran guñçaré milaiyóre bái sirif 90% tel ókkol ei export import ar tulé de island íbattú bái. Kharg Island. Buijjó né, Amerikai 90 zagat hámla goijjé de, fura íba zodi Amerikai yáto ba beci Amerikar official ókkol íbare kobza gorí félaibar hotá ókkol hoór, tará bóle Iranor manúic ókkol zin asé island íba mazé zaiyóre tákibolla saádde. Illa Amerikar force ókkol lamedde óile tará loi ki gorí faron, fight gorí faron, zong gorí faron. Te endilla mazé reporter ókkole report gorédde mane zin ticket ókkol asé, e ticket ódde hom ói giyé hoódde, ticket ódde nai hoódde manúic ókkol zaite zaite gune ticket loi félai de zaibolla, Kharg Island íba mazé zaibolla. Illa Amerikai kobza gorí no faron, ar Amerikai hámla gorédde óile Amerika loi fight gorí faron, en gorí bái hoór. Te onorá báfo sai, Iran loi faribo hoón lage onorá. Iranor dudor fuain ódde bái Amerika de Israelor muúntu uin, uin. Buijjó né bái, zan dibolla bilkul toiyar Iranor manúic ókkol. Kintu Amerika de Israelor muúntu illa matháre nise goríbolla bilkul toiyar nái bái Iranor uggwá gura fuain ódde. Toi báfo onorá. Tobe hás gorí barbar Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttu ekkán jinis buzáibolla saádde, honnán hoilé Arob dec ókkol zin asé na, tuáñra añárar báiyain ókkol, tuáñrar uore en hode zagar uore hámla óiye, ze zagar mazé hámla no gorá foittó, ín kintu añára goijjí de no, engor. Toi Irane hoódde añára toiyar así, Iranor foreign minister, onorá só report dai muúntu aiccé, añára toiyar así. Zedin elakar mazé illa hámla ókkol óiye de asé. Foila Saudi Arabor especially hoiyé, Saudi Arabor hoiyé, to decor zin elaka illa en zagar uore hámla óiye, zin no foittó, ín añára toiyar así, foila video mai onorá hoiyé. Illa cek goríbolla toiyar así, to Iranor torfóttu onorá só. Elakar alok alok zagar mazé, state ókkolor mazé zin hámla ókkol óiye, target óiye, zin beci attack óiye, mani attack ówa no foré de illa zagar mazé attack óiye, añára ínore investigate goríbolla toiyar así, motolob, mani attack ówa no foré de zaga honín, zinor mazé public ókkol asé, zinor mazé Amerikar de Israelor honó taallukat nái de, hodin cis nái de bái. E ínor uore attack óiye de, Irane hoódde añára ín attack goijjí de, Irane hoódde añára to Amerika Israelor taallukat goré de ínor uore attack gorim. Sar mottún gorim ínor uore attack, Irane hoódde. Kintu añára hon hodin zagar uore tuáñrar uore attack óiye, alok alok Arob dec ókkolor uore zinor uore añára attack no gorim, mesala tore airport or uore attack óiye. Hé? Airport or uore attack óiye de no bái, Irane hoódde añára attack, ere public asé zaga ere añára attack no gorí. Añára toiyar así. Ze dec, ze decor uore hámla óiye, dec ínor mazé ín loi miliyóre añára ki goríbolla buli ere investigate goríbolla buli join goríyore e elakar mazé attack ókkol óiye ínore ki goríbolla join goríyore miliyóre ín hámla hone goijjé de, public ókkol zagar mazé airport or mazé hámla hone goijjé de, ín saibolla buli toiyar así, cek gorí saibolla gorí bái Iranor foreign minister ziba asé, íbar torfóttu hoiyé. Tobe házir onorár muúntu sobse beci dhoóñr dhoóñr hóbor zin táiye ín óilde ín. Hás gorí kessú noya add goijjí. Toi beci zoruri hóbor, onora video share goriba, channel subscribe goriba, bec kom óile comment ot hoiba. Video eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hámaká video share gorí support gorí zaiba. Toi hás gorí onora foila video mazé Netanyahu zinda ne mora onora bekkún dahá félai no sobut só. Toi hás gorí tolla misa video bilkul no saiba. Kiyólla ehón beci aile soler. Ekzone uggwá añáre share gorí diyé de ei video ya. Netanyahu mori giyé de. Netanyahu mori giyé de WhatsApp ot share gorí añáre diyé de bái uggwá. Toi honokká jinis nizottú zeto madda mak asé, nizottú gowa foribo, onora etó lamba cómoi foijjonto hóbor sai aiyé de manúic. Honokká hotá hoilé mottor, ete biccác zaite beca beci giya asé. Buijjó né? Biccác no zaiba dhange. Toi e hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí fottí bái kiyólla gom reality hóbor gín muntu manúic ókkol lok fán. Ze bái endilla hóbor sáda asé beci dilor sáte. Besara endilla sóiyi hóbor gín lok no fán, kiyólla misa hóbor hoó de manúic ókkol. Kiyólla ehón saá diyo misa hóbor bái. Zen, masalan, Netanyahu mori giyé, kiyólla manúic ókkole beca beci saibo, beca beci share goribo. Toi tolla maincé yá hóbor yá na, misa uggwá kintu hóbor sola foredde. Video ma like beci awa foredde, views beci awa foredde bái, viral awa foredde. Tolla fake hóbor. Tolla real hóbor olla buli onora video share goriba, channel subscribe goriba. Beci comment. Assalamu alaikum.